khua mua ñu kơ ñu ñai, ruă ñu anŭn, ñu bưp tơlơi anai kah, kơ thâo ră lĕ anŭn. Anŭn. That's a good question. You know, he might have the authority to able to talk to his leaders and see what they can do to open the camp. So it's still out there. We're not so sure yet. Lĕ dơ̆ng lĕ ta nao lĕ thông qua UN mơ̆n, Mi mơ̆n dŏ ti anŭn ta thông qua ñu mơ̆n. Anŭn kơ ta bưp hĭ UN kiăng mơ̆ ta, ñu hil ta. Anai rong nao, mă ƀing nao, UN ñu hil yua thông qua ñu. Ta hmâo klơi kruh, anai ƀu wai lăng yơh lĕ, ta nao thông qua UN mơ̆n. And secondly, we also have to get in contact with the UN as well, and tell them that we're coming and, you know, and have them ready as well, because we don't want to show up surprising them, because there are a few leaders here, don't want to mention any names, but they, you know, they decided to go back to Thailand on their own behalf and not talk to the UN, and that kind of interfere with the UN's business, and so that kind of made it complicated for the UN as well. So if anything, if we wanted to go back, we have to get in contact with the UN first as well and make sure that they're okay with that too. You know? Okay. I'll say that what our church is resourced to do is more along the lines of helping people locally, helping refugees that have come here locally, and then raising awareness to our officials here in the U.S. So I think we are resourced and would be happy to write our congresspeople like we've been doing, write people at the UN, raise funds. But as far as, like, traveling and meeting with the general when there's no definite plan for, like, what we could do, we're not really resourced to do that. Yua anai, ană sang Adai anai, ană tơlơi biă mơ̆n wa. Yua sa ană sang Adai kơ ñu anŭn, ñu lu prăk mơ̆ng kơ ñu mơ̆ng čar Mi anai đôč anai. Ñu djru lah anŭn ba, lah anŭn jak ba, ayŏng adơi pơ čar Mi anai đôč yơh bĕ. Anŭn tơdah ƀing ta nao wơ̆t glaĭ pơ čar pơkŏn, nao djru prăk pơkŏn, tơlơi biă mơ̆n, yua jên kơ ñu huĭ, huĭ kơ ñu dŏ gleh mơ̆ng jên, kơƀah mơ̆ng jên anŭn. Anŭn ñu laĭ yua samơ̆ anai kơ ñu tơña tơ̆ng dŏ thŭp kơ ñu, ñu pă ñu pơmĭn tui djru, tơdah sa kơ ñu tui djru mơ̆ng pơ anai, anŭn čih hră anai, ƀôdah anŭn iâu kơ ƀing arăng.